Bu sene soğuk algınlığından ve öksürükten çok rahatsız olan var 2015'te. Ben de bunlardan biriyim. Bunun için evlerde hazırlayabileceğiniz çok doğal ve faydalı ilaçlardan size örnekler vereceğim. Bunun için bir turp ve bal karışımı. İkincisi ayvanın kaynatılıp murabba haline getirilmesi göğüsü yumuşatıyor. Üçüncüsü nar, çörek otu ve baharatların zerdeçal, havlıcan, kuru zencefil ve çörek otu yağının, zeytinyağının buluşmasıyla narın üstünde harika bir ilaç oluyor. Sonra yine taze zencefil, bal ve limonla 15 gün sonra içilebilecek bir karışımımız var. Bu da çok faydalı. Doğada yetişen papatyamızda bir buhar banyomuz var. Ve sarımsağımız. Şifa kaynağı İlaç sarımsağımız. kullansınlar istiyorlarsa ama. Tabii yani Evet. ilaç kullansınlar ama bunların da çok büyük faydaları var. Kullandığımız ilaçların endüstriyel ne kadar bize faydalı, artık günümüzde o kadar çok şeyler söyleniyor, yazılıyor ki tıp bile ikiye bölündü. Evet, ilaç endüstrisi. Maalesef önce hasta ediyorlar yiyeceklerle, Evet. sonra satmak için ilaç üretiyorlar. Öyle bir kısır döngünün içindeyiz. Gıda endüstrisiyle bence ilaç endüstrisi kol kola. Aynen öyle. Evet, ilk tarife geçelim. Şimdi bunun için turpumuzu aldık, yıkadım. Yani tahta bıçak veya Seramik. seramik bıçakla turpumuzu alt kısmından kesiyoruz. Üst değil mi? Yok, üst burası kapak olacak. Ha, anladım. Bizim uygulamamızın altı. Tamam. Evet, Ama turpun üstü. evet. Çünkü hala bak orada yeşerme var. Bu turpumuzun çok taze olduğunu gösteriyor. Bunun ucunu birazcık böyle kenarlarından suyunun akması için deldik şu şekilde. Şimdi üstünden bir de kapak kesiyorum. Balı koyacağım kısmı. Tabii bunu yiyebilirsiniz. Sakın boşa götürmeyin. Ha, oraya bal değil mi? Tabii. Ve bu kısmı böyle bıçağımızın keskin ucuyla ve şuraya Daha da deliyoruz. evet. Yani yarısını neredeyse. Yok, içinde bırakacağım bunu. Balı Anladım. bütün her tarafına gitsin ve bunu şöyle düz akabilecek bir bardağın üstüne oturttum. Ve bunun içine süzme bal doldurduktan sonra bu üst kapağını kapatacağız. Ve bunu balkonumuzda ayazda bekleteceğiz. Ya bu çok önemli. Yaklaşık kaç saat bekliyor? Sabaha kadar. Ha, ondan sonra süz. Akşam yapıp sabah buradaki biriken turplu ballı suyu içeceksiniz. Siyah turpumuzu hazırladık. Bunu ayaza balkona koyduk. Sabah hasta olan birey bunu bir şeyde içecek. Ve tekrar bir kaşık daha bal koyacak. Bir daha içecek. Ondan sonra görevi bitiyor. Turp çöpe atılacak. Yani 3. defa kullanılmıyor. Bütün özünü indiriyor aşağıya. 2 kullanımlık. 1. ilacımız bitti. Öksürüğe, buradaki hırıltılara birebir.